freedom. Oh, freedom. Oh, freedom over me. Mort dorée à mes bourreaux, aux aveuglés et au lendemain pleurant. Qui es-tu, toi? Toi qui crois que je parle de toi. Tu te sens visé? Tu es prêt à te venger, illico? Tu vois beaucoup de sous-entendus derrière mes mots. Tu crois que je t'ai à l'œil? Sauf que non. Ce n'est surtout pas à toi que je veux parler et dire ce qui ne va pas. Tu es même la dernière personne à qui je le dirai. Je préfère parler à un mur, et même au mur derrière le mur, aux trois oiseaux qui se battent en duel là-bas, ou même là, c'est pareil. En fait, que je te parle ou pas, c'est kiff-kiff. Tu fais la sourde oreille, tu fais comme si j'avais déjà tout dit et qu'on a tous tout compris. Mais compris quoi? Moi, je sais tout. Je sais que demain, on aura tout oublié. Le goût, l'odeur, l'histoire et les mots. Et plus personne pour nous rappeler comment c'était. Parce qu'on ne veut plus savoir. Tu ne veux plus savoir. Tu veux oublier. M'oublier, nier, renier, passer ton chemin. Pourquoi tu veux que je te voie, que je sache, que j'écoute, que je t'entende? Je ne comprends pas. Je vois juste que tout change et que c'est le but, le seul but. C'est devenu ton vœu le plus cher parce que tu l'as vu sur une affiche. Tout change et trop vite. Allez, on efface et on recommence. Non, on ne recommence pas. On ne sait plus faire. On passe son temps à dire qu'on sait faire, tout faire. Plus besoin d'air, d'eau. On a besoin d'un ersatz seulement. Je n'attends pas que tu viennes. Je n'attends ni la même chose, ni autre chose. Ce n'est pas ça qu'il faut et qu'il nous faut. On savait avant, on était en train d'y arriver. On était en train de s'en sortir. Mais t'as voulu la belle vie, alors basta. T'as foutu le camp. T'as vu la société maintenant. T'as tout gâché. La campagne, le pain de campagne et les fruits du labeur. On en fait quoi de la pensée? Depuis que t'as décidé tout seul pour tout le monde, on devient agressif. On redevient des chiens prêts à se mordre à chaque phrase. T'as vu? T'as pas bien noté là? T'as pas fermé la porte? Tu fous jamais rien, alors tu fermes ta gueule. On avait dit qu'il fallait pas le dire. Non, mais t'es fou! Tu veux la machine à colère? Viens, on va aller devant. La machine a explosé à chaque image, à chaque interprétation fausse, à chaque sourde oreille, à chaque mot couvert. Mais c'est pas toi que je cherche. Toi, tu n'es pas là. Et c'est toi qui me cherches sans arrêt avec tes questions, tes mitrailles de questions et d'insultes. Tu vas finir quand? Tu arrêtes. Tu vas arrêter. T'es qu'une ado. T'es qu'une fasciste. Mais moi, je tourne la tête. Moi, je cherche l'ailleurs. Je bifurque vers pire que mieux. Il n'y a que l'autre, le passant, le bouche-trou de la vue, la foule de la salle.
Tu crois vraiment que là, c'est ton intériorité qui m'intéresse? Je ne sais pas, peut-être. Je n'ai rien voulu dire. Ce ne sont que des mots. Et si tu penses que je te regarde, c'est une erreur. Ça fait longtemps que t'as disparu, caché là derrière. Déplumé, pris à ton propre piège, tu te salis toi-même. En changeant sans cesse de sujet, j'ai su, ben à ordure, faut tout jeter. On va le faire, t'inquiète pas. Demain, tout le monde s'y met. Tout le monde, demain, me renverra la balle. Impossible d'y couper. Si seulement je pouvais vraiment parler. Parler vraiment. Que l'autre là, il ne me contredit pas. Et que l'autre, il ne me transforme pas tout le temps mon propos. Qu'il ne me déforme pas ma tête et asphyxie le cerveau. On a fait tout ça pour rien. Le monde, il n'existe pas en fait. C'est fini depuis longtemps. Celui-là, il chante. Et celui-là, c'est la poésie sur ses grands chevaux. On aura tout vu. Ça se révolte contre la révolte. Et ça monte des chapiteaux. Il n'y a même pas de lumière. C'est carton pâte. Il y a des miracles quand même. Ou plutôt, on se demande comment c'est possible. Mais comment ils font pour oser autant, pour révéler leur vraie nature, l'air de rien, sans que personne ne réagisse. Et toi, tu dis un mot, et c'est fini pour toi, on te fait la peau. Déjà que le monde est mort, toi, t'es encore plus mort. Mort doré, un peu comme le métal d'une moto, à la casse. À la case départ de la fin. T'as beau rater le film, t'es quand même dedans, avec ton voisin et ses mensonges, celui qui t'accuse de mentir alors que tu ne mens jamais. Mais dans le faux, noyé, le vrai, qu'est-ce qu'il devient? Du mi-vrai? Du défaut? On ne sait pas. But before I'd be a slave, I'd be buried in my grave and go home to my Lord.